Við hæfilegan tilfinningahita. Með handfylli af ástríðum búum við til eftirlæti þitt. Við gerum allt með extra ást. Eldsmiðja. Verið velkominn á Eldsmiðju Væli 2016! Við erum búin að leggja ógæslega mikið á okkur til að gera þetta eins frábært fyrir ykkur, þannig að bara... Já, þetta er rauninni besti viðbyrjur skóla ársins og þið skulum bara muna að njóta vel. Have fun! Woo! Við ætlum að taka mynd! Lára! Njóti kvöldsins! Gott kvöld og verið velkominn á Eldsmiðju Vælið. Nú vera lesnar fréttir. Það ekki bara Vælið og gólmótið sem ekki vera á föstudögum en til átaka kom á föstudaginn 9. október síðastliðin þegar Ólafur Víðir íslensku kennari kom með köku í skólan til að fagna 70-afmæli sínu með kollegum sínum. Gleðinni lauk því miður snemma þegar Ingi skólastjóri frétta af fögnuðunum og kalla á sérsveit sem samanstóð af Gunningu, Helenu Björk og Brynju Bö. Kakan var gerð upptæk og Ólafur Víði var sektaður mánaða laun. Þarna náði fólk næstum því að skemmta sér á föstudegi. Vel gert, Ingi, we owe you one. Og enn að átökum. Þriðja heimsturöldin var náði að skella á sent í október þegar Óli Hrafn 97 lagði í stæðin hans Höskuld Þórs Jónssonar, stórleikara og dansara. Höskuldur kom að Óla í miðjum klíðum að gera sér lítið fyrir að bakka fyrir bílinn hans. Ólafur hefndi sín grimmilega og stal öðrum skónum úr öllum skópörunum hans Höskulds og hefur Höskuldur gengið sikkurum skónum síðan. Ástandið í skólanum á við kaldastríði enda tvo ríkustu menn skólans að ræða. Það má ekki hafa gaman lengur samkvæmt nýjum lögum NFFI en hagsmunaráðu og verndarar og frelsarar Verslunarskólans hafa sé til þess að sé bannað að flippa í myndatökum og lög eins og spilakassi NFFI og glugginn voru tekin úr lögum. Lögin hefur getað leitt til þess að skemmtanagildi nemendafélagsins gætu aukist og það viljum við ekki. Aðspurð sagði Guðrún Gía, forseti NFFI, að fólk hætti frekar að einbeita sér að náminu. Viljinn hefur aldreiðis verið á milli tannanna á fólki undanfarið en slæm umgengni þeirra í nemendakjallaranum hefur vakið mikla reiði á meðal nemenda skólans. Auk slæmrar umgengni skráði þessi ekki í skjalið fræga og hefur Guðrún Gía því meina þeim aðgangi að nemendakjallaranum. Það verða því ekki fleiri viljabluð gefin út þetta skólaárið. En ekki örvænta, örkin hefur nú þegar hafist að handa við að gera nákvæmlega það fokking sama á viljinn. Metfjöldi notaði snoppið í ára en þrjár manneskjur hafa notað það einhverju leiti. Er að ræða þau Ölmu Rún Hreggvistóttur og Láru Margréti Arnarsdóttur en Ásgeir Ingi, kærasti Láru, notaði það óttu við að Lára myndi annars hætta með honum. Við óskum Verslunarskóla blaðsnefndari innilega til hamingju með þennan sigur. Þetta met mun standa lengi. Farið verður til Króatíu í útskriftarferð 97 árgangsins. Nei, býtu. Er að fá hérna eitthvað í eyra, býtu, nei. Nei. Inga María vill það ekki, afsakið þetta. Farið verður til Búlgaríu í útskriftarferð 97 árgangsins. Silvía Hall vill hins vegar fara til Færeyja. Höskuldur á flottari bíl en þú. Fréttir herma að það hafi verið stór slagur í bílakjallaranum í Kringlunni í hádeginu síðasta þriðjudag. Vitni segja að þessi slagur hafi verið milli dýravinafélagsins og veiðifélagsins en mikill rígur hefur myndast milli þessara nefnda síðan veiðifélagi skreytti marmaran með uppstoppuðum dýrum. Tómas Helgi, formaður veiðinefndar, vildi ekki tjá sig málið. Það verður ekki meira að sinni. Góða skemmtun! Það var að losna pláss í nefndinni. Endilega komið í viðtal. Komið í viðtal. Einhver. Please. Komið í viðtal. Please. Bara einhver. Við erum með teik og við erum læti. Treyjan. Valurell og Dóra Jóna Att Katla Einarsdóttir
Ég get alveg orðið vegan ef þú vilt. Óli Hrafn. Nýr póstur á nemyndafélagssíðuna. Núna ætla ég að vera sniðugur. Styrmi Steinþórs. Hey, Marathon menn, like í komendum mitt. Sami Styrmir. Þessi nýju lög sökka. Allir. Okkur drullu sama. Hagsmunaráð, verndarar og frelsarar Vestlunarskólans. Gunni sig. Birgir Ingimundar. Sagði einhver trailer? Vignir Daði. Djöfull var versl og gott í So You Think You Can Snap. Engin. Ég myndarlegri, skemmtilegri og klárari en bróðir minn, en samt á lausu. Bjarki Tvíburi. Besta vinkona mín verður aðalhlutverk og ekki orð það meir. Karolina Nemo. Ég massaður. Gummi Emil. Nei, ég var sko ég var hérna að Ari Páll. Peysumátun. Málfundafélagið. Athygli. Geir Só eitthvað Arnar Björnsson. Nei, þetta er ekki. Ok. Eða, ég elska þig. Góða ferð. Já, góða ferð. Gangi vel. Jæja. Kæru veslingar, kennarar, aðstandendur og aðri góðu gestir. Verið velkomin á Væli 2016! Stæðis, þetta grínast. Þetta Einar. Þegar glata að ringið þótt. Einar, hvar ertu? Við erum eða löngu komin upp í Hörpu og við erum að bíða eftir þér í allan dag. Hæ, sorry, Anna, ég er að koma. Anna, það bara svo mikil umferðina. Bíp. Já, Anna, þú veist að bara held að segja bílslysina fyrir fram mig og þú veist, það ekkert stress við þar okkur. Það ekkert stress. Nei, því held ég bara áfram á mín og síðan Drullaði eitthvað núna, er þetta fokki illa að sé? Komdu eitthvað? Já, ég eitthvað. Það eitthvað, samband eitthvað slitna. Já, ég alveg að koma, bara, bæ. Shit. Jæja, við verðum bara að halda áfram. Já. Hérna, ef við þá ekki bara byrjaði að kynnast og kynna kvöldsins eða hvernig það? Já, hvernig verður það nú? Jú, hún kemur beint úr hlíðunum, rappari með meiru, fer með stórbrotið hlutverki efri stjættinni, á lausu, 822-09-36. Hittur upp, hún MC Bibba. Hún oft í gimminu, elskar ginger, þetta engin önnur en Birna María Magdóttir! Kynni kvöldsins. Þetta ung dama sem nýtir útiverunar og með fjölskyldu og vinum. Hún á framtíðina fyrir sig í leiklist, hún hatar ekki athyglina og þessi stelpa fer að minnstakosti 8 sinnum í ljós á dag. Hún á nóg til, þetta að sjálfsögðu, Snædís Arnarsdóttir!
komið að, kynna síðasta kynni kvöldsins. Jú, nemandi ársins sem vann paintballmótið. Hann er mosfellingur, vöðvatröll, súkulaðistrákur og prúður á skólabekk, já, fram sem hann er fyrirmynd yngri nemenda. Drullið ykkur upp, er ég að trúa því sem ég er að sjá? Veistu, Snædís, ég held ekki. Nei. Þetta að sjá sem Einar Karl Jónsson! Dómnefndir í kvöld er ekki að vera endur heldur þarna að sitja Salka Sól. Gef henni gott klapp. Valdimar, gef henni gott klapp. Og síðast en ekki síst, Ágúst Bent. Yeah! Heyrðu, þá komið því að kynna mikilvægastu menn hörpunar. Það er ég. Það er ljónsveitinn. Heyrðu, það er Helgi Reynir og gítar. Koma, hey! Hey! Valdimar Ljónborði. Það er allt múlitt mann, Þórði Gunnar. Gunnar Leo á trommum. Og ekki má gleyma honum Baldvin á bassanum. En þá held ég bara að það sé ekki eftir neina að bíða þér hann okkur. Nei. Ef ekki að kynna fyrsta atrið á svið? Lýst vel á það. Hvernig væri það nú? Fyrsta atrið á svið er Nína Dagbjörg með lagið Jolene. Gjörðu svo vel. Af hverju er ég að taka þátt í vælinu? Þess að prófa eitthvað nýtt, eitthvað skemmtilegt, prófa að vera sigurvegari. Af hverju valdi ég þetta lag? Af því að það eru slaufur í þessu lagi og ég elska slaufur. Gildi mín í lífinu er bara að vera fyrst í öllu, bara alltaf og ekki vera seinust í neinu, bara vinna, alltaf. Uppáhalds busi minn er bara ég, því ég einfaldlega syng bara best. Ef ég væri eitthvað dýr, þá væri ég skjaldbaka. Allir vinir mínir segja það. Ég er alltaf mín eigin fyrirmynd því ég er best. Ríða að drepa giftast kinnarnir. Sorry, ég hef aldrei séð þetta fólk á þau, sko. Ég veit ekki hver þeir eru. Hvernig glími ég við stress? Nei, ég er aldrei stressuð. Aldrei. Notaði ég snoppið? Er það eitthvað sem örkin gaf út eða eitthvað svo leiðis? Hæ, ég heiti Nína Dagbjört og ég ætla taka lagið Jolene. Jolene, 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 please don't take it even
your choice of man, but I could never love again, cause he's the only one for me. Jolene, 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 who I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 my man. Takk, takk. Já, já, hérna, já, já. Krakkar, ef ekki henda í mynd í tilefni hashtagsins eða eitthvað? Já, byrju, við erum ekki komið með hashtag, sko. Já, byrju, alveg farin það. Hvað að hafa sem hashtag? Já, hvað með hashtag takk harpan? Ég meina, við komumst allir líka inn og það búið að vara frábær þjónusta og... Byrju, ertu að grínast eða harpan stakkuð fangin feitt í baki til að nögra bjarkartón líka? Já, alveg rétt. Já, alveg rétt. Alveg rétt. Ok, en bara eldsmiðvælið, hashtag eldsmiðvælið. Já, já. En við verðum samt að vera með eitthvað annað líka. Já, ok, höfum við eitthvað annað líka. Við getum samt haft það. En hey, við getum, þú veist, við þurfum eiginlega að vera með eitthvað svona takk eitthvað, því það alltaf búið að vera. Já, anda rétt. Takk, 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 MM, takk, takk, Pálína. En, nei. Takk, nei. En hafa okay, það. Ok, en bara þakka Inga skólastjóra fyrir að leifa okkur ekki að halda væli á föstudegi. Já, hvernig væri það nú? Ding, ding. Ekki allir með þetta? Já. Takk, Ingi! Jæja. Ef þá ekki hendi í mynda? Jú, hendi þá í mynd. Herru, hver vill vera með á myndinni? Það er... Jú, Óli, erum að taka Óla. Hver vill vera með á myndinni? Enginn með á myndi, ja? Óli, góðu. Og einnig viðbót. Það sé hennar. Það sé hennar. Góðu. Jæja. Herru, þið tveir ætla að fara í steinskeri blað upp á hver fara að vera með á myndinni. Blaðskærasteinn. Skæri blaðsteinn. Upp á hver fara að vera með á myndinni og hver fara að taka myndina. Tilbúinir. Go. Herru, þú fara að taka myndina. Herru, nei, byrju. Ertu með... Óli fara að vera með það? Óli fara að vera með? Af sjálfsu, af sjálfsu. Ég ætla samt ekki að vera enda. Nei, þú fara að vera hérna. Þú fara að taka þessu mynd. Nei, við þau já, hérna mynd, jók. Hérna. Þetta er komið held ég. Þetta er komið. Takkilega fyrir. Takk. Takkilega fyrir. Herri, er þá ekki bara komin tími til að dempa okkur í næsta atriði? Ég held það. Herri, næsta svið er Kolbrún María með If I Ain't Got You. Gjörðu svo vel. Ég að taka þátt í vælinu út af því að mamma mín sagði mér það. Ég valdi þetta lag bara út af því að mér finnst það mjög flott og ég elska Alicia Keys. Ég að syngja fyrir Arnór Björnsson. Fyrirmyndirnar mínar í lífinu eru konurnar í matbúð því að þær alltaf svo glaðar. Fallegasta parið í Vestló er allavega ekki Valur og Dóra. Mesti fuckboy skólans er Fannar, tvíburi. Birkir er sætastur í sjötta bekk. Hef ég einhverja reynslu á sviði? Já, ég var í Þjóðleikhúsinu árið 2007 og 2008 en svo var ég líka í Dubai Kids Got Talent in Dubai.
að segja frá því að ég vann Dubai Kids Got Talent in Dubai alveg eins og ég að fara að vinna vælið. Ef ég væri dýr þá væri ég örugglega hreindýr og þegar ég svo mikið jólabarn. Ég heiti Kolbrún María og ég ætla að syngja If I Ain't Got You. Herðu, ég held að sé bara komin tíma að kíkja aðeins í grænaherbyggið. Birna og Einar, hvað segir þið? Jæja, við erum hérna með Nínu, sem var að syngja hérna á hann. Hvernig ertu? Ég bara fín, sko. Mér líður mjög vel. Ef það ekki, herri, þá vorum við með spurningu. Myndirðu Arnór Björnsson? Ég veit það ekki alveg. En hefurðu okkur farið í þrísleik? Nei. Hef ég ekki prófað. Nei, nei. En svona almennt, hvernig líður eftir flutningin? Mér líður ótrúlega vel, þetta bara eitt af skemmtilegsta sem ég geri þannig. Já, þetta æði. Snillt.
Blessaður, Helgi. Hvernig ertu? Ég góður bara. Ertu eitthvað stressaður eða? Veistu, hvað er þetta að standa þannig fram við að... Já, þú er alveg tekin okkur sem áður anna, í vælinu og hef aldrei lent sæti. Hvað segir Helgi mín, ef þú farið í þrísleik? Nei. Þarna, svona, þannig ég bara að fá þetta reynd, fyrir hvern ertu að syngja? Fyrir Ara? Einhver lokaorð? Já, þá þetta lokaorðin hérna frá okkur í grænarbygginu. Snædís, hvernig ertu? Ég bara virkilega góð því að ég fæði að kynna hérna næst á svið stjörnuparið, Kristín og Hafsteinn. Með lagið Broken Strings. Sko, mér fannst hún bara gett heillandi þegar hún brosti til mín. En svo er hún bara svo frábær manneska og það er það sem ég elska við hana. Já, það var náttúrulega bara, þú veist, hvernig er ekki að það laðast að manninum þegar hann, hvernig hann hreyfi sig við júliheðar. Það var bara gjössanlega það sem heillaðist fyrst, held ég. Hann náttúrulega bara svo góður á píanó, sko. Ég vil ekkert vera hana, sko. Hún hótaði bara að hætta með mér, ég myndi ekki taka þátt í þessu væli, sko. Ég er allan að syngja þetta fyrir hana. Ég vona hún sé að syngja þetta líka fyrir mig. Ég vil bara hana. Mér langar bara að sýna öllum skólanum og sérstaklega henni, sko. Hvað, mér þykir vænt um hana. Gildi okkar í lífinu eru samstaða, traust og gagnkvæm virðing. Við erum að fara að vinna vælega því að við elskum hvort annað. Hvað ertu að gera, drengur? Að sambandi okkar Kristínar væri dýr, það væri örglega marglita. Út af því að hún stingur stundum en er samt alltaf róleg og skemmtileg. Ísilóran mín er miklu betra mjálma en ég. Mjáu! Helstu keppinundur okkar í keppninni hljóta að vera Sugar Daddies. Ég heiti Hafsteinn. Og ég heiti Kristín og við ætlum að taka Broken Strings með James Morrison og Nelly Furtado. To feel again, but you broke me, now I can't feel anything. When I love you, it's so untrue, I can't even convince myself. When I'm speaking, it's the voice of someone else. Oh, it tears me up. I try to hold on, but it hurts too much. I try to forgive, but it's not enough to make it all okay. You can't play on broken strings. You can't feel anything that your heart don't want to. I can't tell you something that ain't real. Oh, the truth hurts and lies worse. How can I give anymore when I love you a little less than before? Oh, what are we? Turning into dust, playing house in the ruins of us, running back through the fire when there's nothing
have to say. It's like chasing the very last train when it's too late, too late. Oh, it tears me up. I try to hold on, but it hurts too much. I try to forgive, but it's not enough to make it all okay. You can play on broken strings. You can't feel anything that your heart don't want to feel. I can tell you something that ain't real. Oh, the truth hurts and lies worse. How can I give anymore when I love you a little less than before? Oh, what honey, the fire, and there's nothing left to say. It's like chasing the very last train when we both know. Play on broken strings. You can't feel anything that your heart don't want to feel. I can't tell you something that ain't real. The truth hurts and lies worse. How can I give anymore when I love you a little? Veit ykkur um hana? Bittu, er það fokkin grínast eða? Er hún ekki næst á sviðið? Ég að leita. Já, drífðu þið einar, á hún ekki kunna á svona keppnir, hún búin að vera í Ísland gott talent og voice og alls konar keppnir. Viljiði vinsamlegast finna hana eins og skot? Já, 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 já. Ég ætla að fyrirgefa afsaka þetta smá töf, bara tæknilegir örlíkar. Hann bara með bíðum, bara allir upp með hendur og svo... Ég fann hana! Ég fann hana! Ég fann hana! Ég líka! Ég fann hana! Krakkar, þetta augljóslega laufey, sko. Herðu, þarna, ok, flott. Herðu, þú ert bara á fiðlunni, það bara flott. Þú ert bara hérna fyrir aftan á fiðlunni og hún syngur lagið. Herðu, við ætlum að bjóða Laufeylín velkomna á svið með lagið Atlas. Klöpp fyrir henni. Hæ! Af hverju ég að taka þátt í vælinu? Af því að mér stróslega skemmtilegt að syngja. Og mér langar að syngja í Eldborg. Ég valdi þetta lag af því að ég elska Etta James og mér finnst þetta lag passa mjög mikið við stílinu minn. Hver uppáhalds busi minn? Kolbrún María. Ég nasty woman. Ef ég væri dýr, þá væri ég apaköttur. Hver helsti keppinautur minn í vælinu? Kolbrún. Því allt bara fyrir að kvind. Já, allt í lagi. Hvernig glými ég við stress? Ég verð ekki að stressu, það bara Júnía. Hver mesti fuckboy skólans? Júnía.
Hvar heyrði ég lagið fyrst? Ég var bara á hennarnum í góðum fílingi. Ég hef aldrei farið á hennarnum. Þetta lag er tileinkað ömmu minni í Kína. Hvað ég vælið? Ég heiti Laufey Lín og ég ætla að syngja At Last. Sælir! Blessa, hvað það gott með! Ding, ding, ding! Hell to me, yeah, man! Ey, bro, yeah, man! Yeah, man! Flott. Ef þetta atriði væri pizza, þá væri þetta eldsmið pizza. Eldsmið pizza. Eldsmið pizza. Eldsmið pizza í húsinu? Ég það.
Djöfull er þetta gott maður. Elds með hann, svo gott. En krakkar, vitið hvað er líka gott? Kynjuleg stóðsett. Já, það vita það allir. Ég held ég veit hvað þetta tala um. Aha. Já, ég held ég sem ég hugsaði það sama. Heldur það? Næsta svið er Ingi Þór með lagi Dancing on my own. Gauir, hvað er þetta í lagi maður? Ég er að taka þátt í vælinu fyrir mömmu. Ég valdi þetta lag því að það er einfalt, fljótlegt og skemmtilegt. Ég er að syngja fyrir flest allan nema Helgavall. Ef ég vinn vælið þá mun ég líklega nutta þig framan í Helgavall. Hver eru gildi mín í lífinu, já? Fljótlegt, einfalt og skemmtilegt. Hver er uppáhalds businn minn? Ari Páll. Af hverju er ég að fara að vinna vælið? Því að atriðið mitt er fljótlegt, einfalt og skemmtilegt. Ef væri dýr, þá væri ég íkorni. Hver er fyrirmyndin mín í lífinu? Hver er fyrirmyndin mín í lífinu? Hver er fyrirmyndin mín í lífinu? Geir. Minn helsti keppinautur allir nema Helgi Valur. Þegar ég ætla að trýta mig, þá fer ég í gymmið. Hver er mesti fuckboy skólans? Ari Páll. Notaði ég snoppið? Nei, það gerði ég ekki. Vælið að jólakisti Björk finns. Já, fólk heldur almennt að ég sé þessi Ingi sem er að banna viðbyrð á föstu dögum, en það er ekki ég. Það er annar Ingi. Ég heiti Ingi Þór og ég er að taka lagið Dancing on my own með Sigur Beintins. Somebody said you got a new friend. Does she love you better than I can? There's a big black sky over my town. I know where you at, I bet he's around. And yeah, I know it's stupid, but I just gotta see it for myself. And I'm in the corner watching you kiss her, oh, oh, oh. And I'm right over here. Now why can't you see me? Oh, oh, oh. And I'm giving it my all, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, and I keep dancing on my own. I just wanna dance all night. I'm all messed up, I'm so out of line. Stilettos and broken bottles, I'm spinning around in circles. And I'm in the corner watching you kiss her, oh, oh, oh. And I'm right over here. Now why can't you see? Come on, the music dies, but you don't see me standing here. I just came to say goodbye, and I'm in the corner watching you kiss her. Oh, and I'm giving it my all, but I'm not the guy you take.
so near. The lights come on, the music dies, but you don't see me standing here. Æja, ástin mín, komdu. Dæ, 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 dæ. I must have been kissing a fool. Já. Næstur svið Sigurvegari Vælsins 2014, Bjarni Daníel Þorsteinsson með lagið You and I. Bjóðan velkominn minn. Hæ, sorry hvað ég segi. Takk er. Ég elska vittit. Akkur er ég takk þátt í vælinu. Sko, mér langaði eiginlega bara svolítið að vinna þessi Sennheiser Momentum hérnatól sem ég skilst að sé í búði. Party rockets in the house. Ég vil eiginlega ekki meina að ég hafi valin eitt lag fyrir þessu keppni. Lagið valdi mig. Fyrir hvern er ég að syngja? Akkur þarf að vera að syngja fyrir þau? Hvað ætla ég að gera í vinnvæli? Við erum bara sama og ég gerir síðast. Uppáhalds busi minn er Elli Vittit busi. Vittit. Á hverju ég fara að vinna vælið? Af því að history has a way of repeating itself. Þegar ég trýta mig, þá fæ ég mér körjun að hörja Vittit og hlusta á partyrokkan þeim. Mesti fokk við skólan sem er væntanlega Arnar Björnsson. Notaði snobbið, nei, ég hef aldrei notað snobbið. Það tapa fyrir Arapóli aftur, hvað ertu að tala um? Ari var í öðru seti. Ég vann 2014. Það stóð alveg einhverju upp fyrir mér líka. Held ég vinni án þess að Einar Bárðar sé dómari. Ég þekk hann ekki einu sinni, hann bara vinur pabba míns. Ég heiti Bjarni Daníel og ég ætla að syngja You and I með Stevie Wonder. Together, you and I, and God has made us fall in love, it's true. I've really found someone like you. Will it stay, the love you feel for me? Will it say that you will be by my side to see me through until my life is through? Can conquer the world. In love, you and I, you and I, you and I. I am glad
my life I've found someone that may not be here forever to see me through. But I found strength in you. Only pray that I have shown you a bright day, because that's all that I am living for, you see. Don't worry what happens to me. Cars in my mind, you will stay here always in love, you and I, you and I, you and I, you and I. Herru, ég held að segja komið tími til ég að kíkja aftur inn í grænaherbyggi. Hvað lýst ykkur á það? Já, nei, hæ! Já, ég sé þetta með Laufeylinn sem var að spila hann þessu stofan. Hvernig ertu? Bara fín. Hvernig fannst þér ganga? Hvað segirðu? Hvernig fannst þér ganga? Bara vel. Já, varstu stressuð það? Nei, nei. Það var bara gaman. Ok, þurfum þetta velja á milli. Hvort myndirðu hitta eða rista? Hitta. Hvað færðu píkuna þína? Hæ? Hvað færðu pítuna þína? Ég veit ekki. Pítan, skipolti. Jæja, Benni. Hvað sér ég? Hvernig ertu? Já, ég bara góður, sko. Þannig að þú stressaður það? Þetta bara allt svona í bland þessi... Spenna og stress, maður. Maður séu að svitablettur það? Nei, ég segi svona. En hvort myndirðu segja að vera A eða B-mannskja? Ég er A-mannskja, sko. Hvað segirðu? A. A. Já, já. Ok. Hennan, ég ljósi þess að þú sétt að syngja Wet Dreams til hvaða stelpu ertu að syngja? Þín. Ong. Ok, geggja. Herru, en já, birtan rosaleg. Já, og stemningin gríðaleg. Við skiptum aftur til þín, Einar. Já, herru, flotti krakkar hérna ferð greinlega. En ég held að sé komið tími til að vinda okkur í næsta atri. En það hún Fanny Lisa með lagi Defying Gravity. Gjöra svo vel. Ég að fara að vinna væli því ég frábær. Ef ég væri dýr, þá myndi ég vera einhyrningur.
Fyrirmyndin mín í lífinu, ég man ekki beint nafnið hans. Skilur þetta svona gaurinn með svona augu og með svona nef og svona tvær nasir. Hann já, mjög kúl. Það síðasta sem ég geri áður en ég stíga á svið að drekka mikið af vatni og anda djúpt inn. Og meðan þið eru að horfa á þetta vídeo þá ég örugglega að gera það einmitt núna. Ég hljóma eins og gamall kall, sko. Hver mesti fuckboy skólans? Geir Sóaga. Þetta eru ótrúlega erfiða spurningar. Viljinn versus Sarkinn. Nú tek ég snoppið. Ég ætlaði að gera það og ég var staðráðin í því en ég hef ekki notað hana. Nei, örugglega eins og allir. Uppáhalds söngleikurinn minn. Ég söngleikja frík þannig að Heathers, Tick Tick Boom, Ren, Vesalingurum, Hamilton. Það geggjaður söngleikur. Ég heiti Fanny Lisa og ég ætla að taka Defying Gravity úr söngleiknum Wicked. Something has changed within me. Something is not the same. I'm through with playing by the rules of someone else's game. Too late for second guessing. Too late to go back to sleep. It's time to trust my instincts, close my eyes, and leave. It's time to try defying gravity. I think I'll try defying gravity, and you can't slegin maður. Jæja, krakkar. Vitið þið hvað? Hvað? Þetta var síðasta atriði fyrir hlé. Og hvað? Vitið þið hvað þið? Bylgja! Herru, við ætlum að byrja hérna fremst. Það má koma ljós í salinn. Og já, við ætlum að byrja hérna fremst og fara svo upp á aðrar og svo þriðju og þið vitið hvernig þetta er, ekki?
Er allir með? Tilbúin? Og byrja! Geggja! Við sjáum þetta 20 mínútur, það hlé! Ding, ding, ding! What up? Já, ég er að taka þátt í vælinu af því að ég vildi bara svona stækka þægindaramann og læra að vera stundvís. Oh, feita ég. Ef ég vinn vælið, þá mun ég brosa. Mikið. Bjarki vs. Fannar. Ok. Hvor er hvað samt? Ég man ekki. af hverju ég að fara að vinna vælið? Bitch, please, look at this. Ef ég væri dýr, þá væri ég kóalabjörn. Fyrirmyndin mín í lífinu er Gísli Marteinn. Ég elska þig. Ríða gifta strepa kinnarnir. Nei, þetta er dónaleg spurning. Það síðasta sem ég geri áður en ég stíð á svið er að brosa. Nei, já, ég glími við stress með því að brosa. Hver er mesti fokkbói skólans? Mikael Emil. Viljinn versus örkinn. Hvað rugl er þetta? Hver er að semja þessar spurningar? Af hverju örkin vinsællir en viljinn? Örkin er ekki vinsællir en viljinn. Sorry. Af hverju viljinn að drasla til í nemendakjallaranum? Þú ert nú bara að spyrja mig eitthvað sem ég hef ekki náð að kynna mér. Ég heiti Rán Ragnarsdóttir og ég ætla að taka lagið Ain't No Sunshine. Sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away. This time where she's gone, wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away, and just ain't no home. Anytime she goes away,
Nei, eins og enn. Hvað eru það að gera? Slá í gegn. Gott áragrín, varstu í rjómanum með það? Er þú í NFV-TV? Er þú í Nemo eða? Er eitthvað lónar eða? Já, það talandi að slá í gegn og veri í NFV-TV og veri í rjómanum og veri í Nemo og veri á loðin þá einmitt Helgi Valur Gunnarsson næstur á sviði með lagið Every Breaking Wave. Gefa hann gott klapp. Já, ég veit hvernig það virkar, ég hef verið í vælinu á, sko. Í rauninni ef ég á að vera hreinskilin, þá valdi kærasta mín þetta lag fyrir mig. Já, ég elska hana. Ha, ég ætli sé ekki að syngja fyrir hana Helgu, kærastuna mína. Ha, ég ætla að nutta þér framan í Bjarnæði vinnvælið, alveg svakalega mikið. Og Ara jafnvel, það hefur hann aldrei unnið. Af hverju held ég að ég vinni vælið? Af hverju er ég að fara að vinni vælið? Það sé ekki líklega að stegna þess að ég verði ábyggilega eftir Inga og það líti rosalega vel út. Minn helsti keppinuð, ég persónulega horf ekki á þessum keppinuð. Þú veist, það ástæða fyrir að það lið í vælið. Það því við lið. Hvað gerir ég þegar það hlýta mig? Ég ætla að ég svona... Jú, oft hlusta ég svona á vælsatriðið mitt síðan í hitti fyrra. Stíga á svið, eru þá að tala stíga á svona lambasvið eða... Nei, ekki alveg. Hvernig glím ég við skess? Smess? Hvernig glím ég við stress? Aldrei heyrst þetta. Veit ekki hvað þetta er. Já, ég er fyrrverandi mágur Bents. Er hann dómari? Blessaða Bent. Ég heiti Helgi Valur og ég að taka lagið Every Breaking Wave með U2. Tells the next one there'll be one more. Every gambler knows that to lose is what you're really there for. Summer hours, fearlessness. Now I speak into an answer phone, like every fallen leaf on the breeze. Winter wouldn't leave it alone. If you go, if you go your way and I go mine, are we so, are we so helpless against the tide? Baby, every dog on the knows that we're in love with defeat. Are we ready to be swept off our feet and stop chasing every breaking wave? Every sailor knows that the sea, it's a friend-made enemy. And every shipwrecked soul knows what it is to live without intimacy. I thought I heard the captain's voice. It's hard to listen while you preach, like every broken wave on the shore. This is as far as I can reach. If you go, if you go your way and I go mine, are we so, are we so helpless against the tide? Baby, every dog on the, we're in love with
stop chasing every breaking wave. The sea knows where all the rocks and drowning is no sin. You know that my heart is same place as yours has been, and we know that we fear to win, and so we end before we begin, before we begin. If you go, you're not gonna mind. Are we so? Djöfull, var þetta gott maður? Ekkert smá. Heyrðu, talent gott. Ég var aðeins að tala listosýninguna. Já. Já. Ok, við hverju samt öðru að búast þegar krútt músi dúllur raskat að róa nokkar hann Ari Pálli formaður? Þessi maður, sko. Ari, Ari. Já, Ari hefur haft áhrif á mörg okkar, sérstaklega marga af þinni. En það var til tveimur árum þegar hann tók hérna lagið sem Bare to Love á vælinu. Og hann gengur þinn á svið og allir bara, ok, basic, það komið næsta atri. Svo byrja maðurinn að syngja. Ding, ding. Ding, ding. Og það gæsahúð á öllum inni og tárið á... En býtu, lent hann ekki öðru sæti? Jú, hann lent í öðru sæti. Já, já, Bjarni, sem var einn áðan, hann einmitt vann hann. Já, official beef! Nei, Ari var saman með miklu betra lag. Nei, það bara getur ekkert verið. Ari, næsta svið með lagið Bjarni maður, klæm fyrir honum! Ari, vinnur Ari! Ætla þeir að vera með það? Hvað meinaru? Það enginn hérna. Af hverju ég að taka þetta í vælinu? Síðustu tvö ár ég búin að vakna hverju mínasta morgni og líti í speilin og horfi augun á mér og segi við sjálf á mig. Þetta árið sem hún vinnur Bjarni Daníel í vælinu. Þú getur þetta! Þú getur þetta! Af hverju valdi ég þetta lag? Það svona skemmtileg saga. Þegar ég var 30 ára þá Hver mín gildi í lífinu? Vittitt. Og vittitt. Uppáhaldsbusinn minn sennilega ég. Það svo talið ángríns margir sem halda þessi busi. Mjá. Þegar ég trýta mig, fer ég í heitt bað og spila á munnvörpu. Viljinn versus örkin. Ha, hvað þú við? Ég fatt ekki alveg spurninguna. Hver munurinn? Snobbið. Ha, notar það einhver? Deyjuð, meistarana! Nei, Geir, nei! Ég er Ari Páll og ég ætla að taka Piano Man með Billy Joel.
on a Saturday. Regular crowd shuffles in. There's an old man sitting next to me, making love to his tonic and gin. He says, son, can you play me a memory? I'm not really sure how it goes, but it's sad and it's sweet, and I knew it complete when I wore a young man's clothes. Oh, la da da, diddy da da, la da. The bar is a friend of mine. He gets me my drinks for free, and he's quick with a joke. Order, light up your smoke, but there's some place that he'd rather be. He says, Bill, I believe this is killing me, as his smile ran away from his face. Well, I'm sure that never had time for a wife, and he's talking with David, who's still in the Navy and probably will be for life. And the waitress is practicing politics as the businessman slowly gets on. Yes, they're sharing a drink they call loneliness, but it's better than drinking alone. Saturday, and the manager gives me a smile, 'cause he knows that it's me they've been coming to see, to forget about life for a while. And the piano, it sounds like a carnival, and the microphone smells like a beer, and they sit at the bar.
Þessu Bubba, er ekki alltaf lagi með þig? Herri, sorry, ég vil smá frið. Já, en í Búlgaríu, þá kynnist við öll svona 100 sinni betur og það er, þú veist, það er sundlega þarna, við erum á hótel öll saman á sama staðnum. Halló, veistu ekki að Króatía er tærasta vatn í Evrópu? Er það eina sem þú getur komið með? Króatía er bara fakta að nei, nei, Króatía, við verum ykkur ógeðslegum leiguíbúðum sem er ekki þrifnar í viku, það er ekki einu sinni sundlega garðarna, við verum að vara þunn í ykkur að rútu til að komast á ströndina, þú veist þetta er bara fálið, Króatía er svona 100 sinni betri. Nei, ándýtt, við erum fannig fólk í Króatíu. Nei, Búlgaríu. Nei, Búlgaríu. Nei, Búlgaríu. Nei, Búlgaríu. Nei, Búlgaríu. Stelpur, rólegar. Við erum að fara til Sunny Beach. Nei, aftur. Ok. Oh, I said, juju on the beat. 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 Slide, drop, hit that button and stop, ayy. Don't stop, ayy. Don't stop, ayy. Running man up beat. Running man on that beat. Næsta svið er Svava Sól með lagi Break Even. Af hverju valdi ég þetta lag? Þetta er bara eina lagi sem ég kann. Hver er uppáhalds auglýsingin mín? Þannig að hann er hennar þölsingin. Hvað ætlum ég að gera ef ég vinn vælið? Ætlum ég bara ekki bara hætt í Versló og reyna að meika í Hollywood? Hver er uppáhalds busi minn? Gjallan sem er út allt. Hvað ætlaði Einarsdóttir? Ef ég væri dýr, hvað dýr væri ég? Eru glæð bara leti dýr? Hver er minn helsta keppinautur í vælinu? Eru glæð Sugar Daddies. Og hvað eru marathonmenn? Hver eru marathonmenn? Hvernig kemst ég inn? Hvað þarf maður að gera til að vera marathonmaður? Birkir eða Dagur Adam? Birkir. ég heiti Svava Sól og ég að syngja lagi Break Even með The Script. I'm falling to pieces.
got you gripping. Trying to make sense of a little remains. Oh, cause you left me with no love and honor to my name. Still out, but I'm barely breathing. Just pray to a God that I don't believe in. Cause I got time while he's got freedom. Cause when a heart breaks, no it don't break. No it don't break, no it don't break. Krakkar, er það grínast hvað gosfjör og ölgerðin er gott? Vá! Wow. Shit! Þetta gott, maður! Það verður eitthvað að tjúna upp í einu bibbu hérna, það heyrist ekki inni. Ding, ding, ding! Herru, mér hefur alltaf langað til að gera eitt. Hva? Sko... Í langa tíma hef ég verið að dreyma að gera þetta. Ok. Ég held að flest fólk viti hvað þetta henni, sko. Ding, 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 ding. En sko... Ding, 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 hérna, ég var að pæla ef ég myndi gera, sjö, hvað þið? Ok, hvað? Hvað þið? Hanna, ég myndi gera, ok. Ok, hvað? Ok. Já. Já. Ok, Anna, getur eitthvað útskýrt fyrir hennum? Ég fór ekki, Stadís, hérna. Stadís. Já, þetta sett mannequin challenge. Við erum að pæla hvort við getum gert það. Hvernig ég ætla að gera það? Getum við ekki ljós í salinn? Og allir að koma sér í pósir, ok? Allir að koma sér í pósir. Allir kjurir. Gjöf kjurir. Getum við ekki kert þetta? Ef við reynum það? Sjáum hvort það tekst í okkur. Leið og myndavælinn kemur fram, það var allir að vera graf kjurir. Þið með vel ykkur stellingar. Nei, með alveg gerir svo þessi félagar hann í miðunni sem er svona flott, er koma sér í stellingar, sko. Taka meira svona til fyrir mig það. Síla þá. Herru. Eina dapa hann, hann má reyndar ekki hreyfa sig, sko. Hvað segir við? Náum við svo ekki? Er þið tilbúin? Bara koma sér í stuða meðan við býðum. Þegar lagið byrjar, þá... Líst vel að hennar hann. Já, koma ykkur bara í stuð. Ekki samt vera eitthvað svona grínast og hanga fram að svölunum. Nei, við þurfum alveg að passa okkur hérna, sko. Ok, það allt tilbúin fyrir hennar fyrir innan. Þannig þá held ég sé bara að vinda okkur í þetta bara. Nei, en klappa! Við þurfum að vera kyrr, sko. Eruð með þetta? Ok, það allt tilbúinir. Byrjum við það.
Ef það ekki, gefum okkur gott klapp. Vel gert, Eslo. Þetta var geggjað. Vá, djöður var ég að fíla þetta. Geggjað á bílar, hello. Reyndi að það einn smar bílar gæja að koma upp á sviðið næst. Það rétt. Shit, ding, ding, hvað flott er? Það ekki alveg Benedikt Bjarnason með lagið Wet Dreams. Segðu, ég var að byrja þetta viðtalið það. Af hverju þetta gott í vælinu? Ég ætla bara því að ég sjúklega athygli sjúkur og langar bara fólk fatti loksins hvað góður að rappa. Af hverju valdi ég þetta laga? Jú, ég sá J. Cole performa það í New York daginn og ég sá bara að geta gert það miklu betur þannig að fyrir hvernig að syngja, jú, er bara ömmu afa skaganum. Gildi mín í lífinu. Það eitthvað einföld, það bara, veist, þetta virðing, ábyrgð og velliðan. Af hverju fara að vinna vælið? Það heitir alltaf auðveld keppni. Hvað dýr væri? Örgulega bara þessi hefðbundna íslenska kind. Ég með svona svipað spirit og það dýr. Ríða, drepa, giftast kinnunum. Þú veist, erum við ekki beyond that? Mér langar bara að drepa Helga Vals. Reynsla mín á sviði. Jú, ég var í Abbakur í Nóri. Hvað fyrir ekki sér föt? Þannig að ég pantaði alltaf þessu bara einhverju síðar sem jökull fyrir ekki sagði mig frá. Ég heiti Ben Bjarnason og ég ætla að syngja lagið Wet Dreams með J. Cole. Let me take y'all back, man. As I do so well. What in the end like that? Man, it was in the end like that first time. She was in my math class. Long hair, brown skin with the fat ass. Sat beside me is the lad, had mad jokes. The teacher always got mad, so we passed notes. It started off so innocent. She had a vibe and the niggas started digging it. I was the youngest straight crushing, trying to play this shit cool. But a nigga couldn't wait to get to school. Cause when I see your thighs on her, and them hips on her, and them lips on her, got me daydreaming, man, what? I'm thinking how she rides on it. She sits on it, if she licks on it, make it hard for me to stand up. As time goes by, and tracks is getting deeper. We're dreaming, thinking that I'm smashing, but I'm sleeping. I want it bad, and I ain't never been assessed before. She wrote a note and said, you ever had sex before? Damn! And I ain't never did this before, no. Said I ain't never did this before, no. Said I ain't never did this before, no. Now I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. I wrote back and said, of course I had sex before. No, and I was frontin'. I said I'm like a pro, baby. No, and I was stuntin'. But if I told the truth, I knew that I'd get played out. So hadn't been in pussy since the day I came out. One, but she don't know that, so she don't wrote back and told me, oh, you a pro, homie? Well, I want you to show me. My mama gone for the weekend. So Saturday, baby, we can get to freakin'. That's when my heart starts racing and my body starts sweating, baby. You don't want my little man up. I'm thinking how that body look naked. We can layin' on the bed, teacher, please don't make me stand up. I wrote back like, yeah, baby, sound like a plan. Still trying to play it cool, sound like the man. But I was scared of death, my nigga, my stomach turning. Talking shit, knowing damn well I was a virgin. Fuck! And I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. Said I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. You know that feeling when you know you've been a bone for the first time. I'm hoping that she won't notice it's my first time. I'm hoping that my shit is big enough to fuck with. And most of all I'm praying God don't let me bust quick. I'm watching porno trying to see just how to stroke, right? Practice putting condoms on, how we go, right? I'm in the crib now, nigga pump sweating. With the pocket full of rubbers and an erection. That's when my hands start touching and the face start brushing. And a nigga roll over on top. And then she get my pants unbuckled. And the hands start rubbing on me. Ooh girl, don't stop. It's time for action. Pull out the condoms real smooth. Yeah, just how I practice. But right before I put it
she flinched and grabbed it and said, I wanna get something off my mental. I could tell you a pro, but baby be gentle. Cause I ain't never did this before, no. Now I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. Say I ain't never did this before, no. I ain't never did this before, no. And I ain't never did this before, no. And I never did this before, no. Þetta Óli, hann elskar jör. Ekki örgulega allir neinni búin að sjá nýju jörsokkran sem hann Óli kefti sér? Þessi póki fylgdi við með. En það gaman sem fyrir því að alltaf þegar hann Óli Hrafn 97 kaupi sér eitthvað í einhverjum dýrum búum, þá geymir hann einmitt alltaf pókar svo upp á hillun í herbyggi á sér. Já, hann líka sjúklega kúl með aflita hár og elskar að fara í sleiku gælur. Að fóri með þess að sleiku Snædís í níundu bekk. Einar, þetta var ekki í handritinu, sko. Já. Nei. Þetta Styrmir. Hann ógeðslega fyndinn gæi með sjúklega nettan tólestasmekk sem að Katrín Kristins elskar. Svo reynir hann líka alltaf að vera í sjúklega góðu formi. Nei, byrju, spænt mín, þú ert að sko hérna. Já, hann ætlar að reyna að vera í sjúklega góðu formi fyrir útskrift. Og að leið fólki að fylgjast með inn á Instagram síðan sinni sem var bara að stofna þetta daginn. Hvað heitir þetta þar? Já, leiðin, skástrík, leitin að sixaranum. Allt eitt orð. Í næsta atri saman að þess að tvær sáli krafta sína ásamt þrem öðru ljúlingum og vonandi gengum betur heldur en Óla að komast inn á B5. Heyrðu, við skulum bjóða Fuckboys skólans velkomin á svið. Það Sugar Daddies með lagið Got That Power! Af hverju völdum við þetta lag? Þetta hefur einstaklega mikið sálfræðilegt gildi fyrir okkur og erum við mjög tilfinningalega bundni við þetta lag. Fokkin amen, sko. Amen. Þegar við vinnum vælið þá ætlum við að... Enn og aftur við ætlum að kaupa húsasmiðuna. Já. Uppáhaldsbusinn minn. Ég ætla að segja Egill Orri. Steinir, hver er uppáhaldsbusinn þinn? Dance Studio World Class. Við erum að fara að vinna vælið vegna þess að við erum með svo mikla listræna vídd í hópum okkar. Og það er allir f***i lélar að syngja þannig að f***i við. Ef ég væri dýr að ég tala fyrir sjálf á mig, þá væri ég Armadillo. Það halda margir að við séum allir kviðmáar. Kjaftaði. Umhverja er of ung. Litla sýttu vinur minn sem 02 módel en það mátti ekki vera í laginu. Þannig við breyttum í 00 módel. Hversu margir okkur hafa verið í sleik við einhvern meðlum skemmtu? Við erum Sugar Daddies og ætlum að taka that power með Will I am Feet Justin Bieber. Velkomin á Væli. Hvað fílir þetta? Ding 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 ding. I'm alive, and oh,
can fly. And oh, I'm alive, I'm alive, I'm alive. And I'm loving every second, minute, hour. Bigger, better, stronger, power. I got that power. I got that power. I got that power. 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 They call me Willie. Stay so I'm chilly. I done made a Billy. On my way to the Billy. Used to have a biggie bag, but now I got the biggie bag. Who cares what the haters say? They hate them because they're doing what they can. I stay on that hustle. I flex that mental muscle. Hate to bust your bubble. I'm on that other level. I'ma take it higher and higher and higher and higher. I stay in by a tire. Keep burning like that fire. And oh, I'm alive, I'm alive, I'm alive. And oh, fly. And oh, I'm alive, I'm alive, I'm alive. And I'm loving every second, minute, hour. Bigger, better, stronger, power. I got that power. I got that power. I got that power. Power. Power, power. Yeah! Woo! Ding, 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 ding! Let's go! Okay! Everybody sing, yeah. I'm gonna bring the flavor, show you how, yeah. I got a question for you, better answer now, okay? Let's go, hey! Am I original? Am I the only one? Am I sexual? Eða klappa eins og aftur fyrir Sugar Daddies. Herðu, þetta var síðasta atriði kvöldsins. Já, og veitu hvað það þýðir? Já, það þýðir dómarahlé. En við ætlum samt að benda á það að í dómarahléinu þá fer enginn út nema dómararnir. Af því að það er mikið skemmtilegt að gerast í dómarahléinu. Herðu, við ætlum eins og vanlega að velja atriði kvöldsins. Og í ár fer það þannig fram að allir þurfa að downloada appinu Kass
og þegar komið inn í kassapið þá rukkiði eina krónu eða ætlaði að kjósa atriði 1, tvær krónur eða ætlaði að kjósa atriði 2 og svo framvegis, alveg upp í 13. Og þið rukkið á notendanafnið VAELIT sem stendur upp í hodni. Hérna getið séð keppendurna. Og já, þannig skilja allir. Kassapið, rukka, númer, saman sem uppfæð. Herri, síðan komið það mikilagast það sem við erum að fara að gera það núna. Við erum að fara að horfa á NFAV TV þáttinn. Eða það ekki? Beba, hvernig líður þið með það? Mér líður blablabla. Mér líður blablabla. Herri, já, þá bara, er þetta bara komið hjá okkur? Bara að sína þáttinn og allir ding-ding-ding-ding! Jæja, þá fer að styttast í úrslit. Herru, eigum við ekki að minna aftur á atri kvöldsins? Jú, minna á að ná sér í kassappið og kjósa. Já. Þar höfum við það. Jæja. Einar is on fire. Áður en að við kynnum úrslitinn þá ætlum við að bjóða Sigurvegara Vælsins í fyrra velkominn á svið. Það einmitt hann Jökull Breki, munið ekki eftir honum. Djöfull var flottur í fyrra maður. Herði, hann að taka lagið Jungle, gjörið svo vel. Above me, the things I can change are the reasons you love me. Listen, you can hear them calling my name. I'm all over the place, I can't sit in one place. I'm not ashamed at all. Still finding myself, let alone a soulmate, I'm just saying. Feel like we one and the same, our relationship changed. That or it never existed. Whenever they say something about us, you listen. Fuck what they talking about on your timeline. That's cutting all into my time with you. Fuck what they talking about on your timeline. That's cutting all into my time with you. My time with you, rock me around slowly. Said you're my everything. I love you through everything. I done did everything to her. She forgave me for everything. This a forever thing. Hate that I treat it like it's a whatever thing. Trust me, cause this shit is everything to me. She from the jungle. She from the jungle. I take somebody else's car, drive it undercover. This shit is everything to me. This shit is everything. Don't know where we stand. I used to hit you about everything. Oh, are we still good? Are we still good? Are we still good? Are we still good? If I need to talk, are you around? Are you down for the cause? Are you down? Are you down? Are you down?
Are you down for the cause? Are you down? Are you down? Are you down? Are you down for the cause? You still down, you still down, you still down. Rock me room slowly. Put a pillow on me. I'm just like a baby trolling over you. The thing you do. Jæja, gott fólk. Hvernig hafið það? Ég heyri ekki að heyri ég þetta sem komin tíma aðra bylgju. Já, ef það ekki, ef ekki prófað aðra bylgju. Fáum ljós í salinn. Fáum ljós í salinn. Prófað aðra bylgju, þetta var eitthvað full slaft á hann. Eru allir tilbúni? Og það var allir að segja, þegar bylgjan er. Og svo upp. Tilbúi. Bylgjubarsvalir. Eitt, tveir og wooo! Þetta. Þetta var mjög slaft. Herri, við ætlum að prófa þetta aftur. Eru þið tilbúin? Eru þið tilbúin? Betra. Þetta var betra. Betra, betra. Miklu betra. Herri, sko, núna fer að líða lokum að kjósa í hérna atriði kvöldsins. Eru allir búin að kjósa? Hvað atriði heldur að vinna atriði kvöldsins? Má heyra? Ég heyri ekki neitt í ykkur. Já, okay. Það skipta skoðunir, greinilega skipta skoðunir. Já, heyri það. Er þetta að sjá númerin aftur? Já. Ari Páll. Maður. Herðu, en nú fer líka bara koma hann að því að vita úrslitin. Að? Úrslitin. Úrslitum, já. Ég held að sé bara komið tími til að kynna skemmtun og svið. Já. Ég held það. Er það ekki? Og það má alveg klappa fyrir skemmtunefndirinn fyrir alltaf snildarvæð. Ég segi, stöndum allir upp fyrir skemmtunefndirinn. Standi upp, allir upp fætur. Ég held að allir getur við sammála okkur það, þetta var bara besta væl hingað til. Skemmtun og svið, takk fyrir. Við ættum, já, hana. Það er Ásgeir, Vignir, Birkir, Lóa. Það Bjarki, Arnór og Geir. Sjóega. Við ættum að gefa skemmt og orðið og við þakkum fyrir okkur. Við viljum þakka fyrir okkur. Skemmtið ykkur falla í kvöld. Takk fyrir æðislegt kvöld. Þá bila. Við viljum ára við kynnum hver vann vinsælasta atriðið. Þá viljum við biðja nokkra að koma inn á svið og það eru til að fólk sem hjálpa okkur mjög mikið í þessu að gera þetta svona geggjað og það eru sýningastjórarnir okkar Máni Huyens og Silvía Hall gefið þeim gott klapp, mjög gott klapp. Wow! Þetta væri ekki hægt án þeirra að reka alla þessa keppendur inn á svið á réttu tíma. Þetta bara rugl að geta þetta, ha? Þá þau fá blóm. Og næst viljum við þakka hljómsveitinni. Hvar hefur verið án þeirra í kvöld? Nei, ekki hér allavega. Og við ætlum að gefa þér rós eftir, svo þetta eru ekki að standa upp og það er smá veginn. Svo viljum við þakka þeir sem sáu opnuratriðið, dansopnuratriðið og það voru formenn opnuratriðis voru Karen Ben, Alma Rún Hreggvís og Jasmín Dúva Pitt. Gefið þeim gott klapp! Svo vorum við með fólk á kamerum, sem sagt videokamerum hérna þvert yfir sviðið sem varpaði upp hérna þessu skemmtilega videosjói og við
hefðum ekki séð neitt upp á skjá, hefðu þeir ekki verið. Það eru þeir... Ha? Nei, þeir skulu ekki koma upp á sviði, því að það væri ekki nóg videokamerun ef að þeir kemur upp á sviði. Það eru þeir Sindri Snær, Bjarki Sigurðarson, Fannar Sigurðarson og hann Elvar Örn. Gefum við gott klapp! Svo viljum við þakka þeir sem voru að taka myndir af fólki í kvöld. Það eru það Lára Margrét og Stefania Linnet, gefum við gott klapp. En það er engin til að taka myndir af okkur eða þær komu upp því við, þær eru hérna og hérna. Síðan þeir sem sminkuðu, keppindur og gefðu flotta og fína. Það eru það Emilía Heimis og Sigurveig. Og ykkur einn henn. Aðskipt. Gefum við gott klapp og ég ætla að beða alla keppindur að koma inn á svið. Já, þetta væri ekki neitt skemmtileg kvöld ef við hefðum ekki haft keppindurna hérna. Gefum við gott klapp! Heyrðu, þá komum við að vinsælsta atriðinu. Hérna, kosningi fór fram á appinu Kass, shout out. Og hérna, já, ég hef ekki bara vindu ykkur í þetta. Má ég fá svona trommuslátt. Já, og vinsælsta atriði er Arnbjörn Karlsson! En hann var með flest atkvæðin á appinu Kass, eða flestar rukkanir. Og ég er að pælja borgullum sem að kussa hann. Eða þú veist, eða bara öllum sem að kussu. Herru, ok, er ekki bara eftir inn á bíðan um að bjóða dómara kvöldsins inn á svið? Já, dómurum. Já, bara þau eru þau Salka Sól, Ágúst Bent og Valdimar. Yeah! Takk fyrir okkur, Verslunarskóli Íslands. Má ég heyra hans í ykkur? Mér finnst þetta eiginlega ótrúlegt. Ég vissi að þessi söngvakeppni væri flott, en ég vissi ekki að þetta væri svona flott. Ég hef unnið bæði í söngvakeppni sjónvarpsins og í annari raunveruleika þáttaseríu og nefndri. Og þið ættið bara að fara að gefa okkur ráð. Bara hvernig á að gera góða keppni og hvernig á að gera sjónvarp. Klöppum aðeins fyrir ykkur. Öll atriðin í kvöld voru ótrúlega vel undirbúin, vel gerð, mjast kinnarnir flottir, mjast bara öll svona umgjörð í kringum þetta allt saman, bara glæsilegt. Og ég hefði eiginlega átt að fara í Versló, ég segi það núna. En við erum búin að ákveða okkur og ég held að við þurfum að lesa upp hérna vinninga sem er í boði og Bent ætlar að kynna þriðja sætið. Takk fyrir það, já, ég ætla að kynna þriðja sætið, þessar glæsilegu keppni. Við höfum öll vilja að fara í Versló, en við höfum lærið mikið nú að vel undir samræmdupróin. Í þriðja sæti er í verðlaun gjafabréf á Uno og verðmæti 8000 krónur. Tvö gjafabréf á Hlöllabáta, tveir meðal í Luxushali og Smára bíó. Það verður að spila mút. Kippa vit hit, máltíð og mandi, tvær pítsur frá eldsmiðinni, gjafabréf frá Bogfimmisetrunu, hamburgur máltíð á Hendrix, Bragðarefur á Ísbúð Vesturbæjar og máltíð á Reykjavík Chips. Yeah! Og í þriðja sætinu er... Já, og það er sá sem ég var að komast að ég er mágur minn, það er hann Helgi Valur.
Það er þú rosan að þá. Jæja, hæ hæ, ég var að kynna hérna annað sæti og hérna, já, það eru verið laun maður, það er hérna, hæ, hefst á lesturinn. Tvö kefabrif á hlöllabóta, tvær máltíðir á Mandí, tveir miðar í Luxussal hjá Smárabíu, kefabrif hún og aðeins mati 8000 krónur, kippa af vitt hitt, Næsta blasið, hamburgaramáltíð á Hendrix, bragðarefur á Ísbúð Vesturbæjar, tvær pítsur frá eldsmiðinni, gafabréf frá bókfimmisetirinu, gafabréf á Londromat að verða mætti 8000 krónur og tvær máltíðir á Reykjavík Chips. Anna sæti. Það Ari. Jæja, það komið að fyrsta sætinu. Ég þarf að lesa upp svo mikið. Í verðlaun þetta. Bragðarefur frá Ísbúð Vesturbæjar, tvær máltíðir á Reykjavík Chips, gjafabréf á Uno, gjafabréf á Caruso, klipping hjá Reykjavík Hair, aðalréttur fyrir tvo á grillhúsinu, einn mánuður í skemmtibakka 365, gjafabréf frá bókfimmisetrinu, þrjár máltíðir á Mandy, nice. 10.000 króna gjafabréf á Apotek Restaurant, tvær pítsur frá eldsmiðinni, tvö gjafabréf á Hlöðla, tveir miðar í Luxussal Smárabíó, gjafabréf frá Londromat, gisting fyrir tvo morgumatur á Hótel Krísunesi, hamborgaramáltíð á Hendrix, kippa af Vitt Hitt, gjafabréf hjá Kormók og Skildi að vera mætti 20.000 krónur og Sennheiser Momentum heyrnartól frá Kraft á verðmæti 59.900 og Zoom-tæki frá tónastöðinni að verðmæti 30.000 krónur. Takk! Í fyrsta sæti, Sigurvegari í vælinu 2016 Laufey Lín! Shoutout á paintballið sem vann framhaldsskólakeppni paintball fyrir okkur, fyrir hönd Versló. Og Laufey ætlar að syngja sigurlagið einu sinni enn. Hérna í Elborg, gefið henni gott klapp! Takk kælega fyrir okkur, þetta var geggjakvöld!
wrapped up in clover. The night I looked at you, I found a dream that I could speak to, a dream that I could call my own. I found a thrill to press my cheek to, oh, through the and then the spell was cast.